Yabona uma uyalwa ekhaya kini kuthiwa hamba mfana uyeGoli ufike uhloniphe umhlaba. Kusuke kushiwo thina mfana yithi umhlaba. Yithi umhlaba kusuke kushiwo thina. Kusuke kungashiwo lo mhlaba ocabanga ngawo bafana kusuke kushiwo thina yithi umhlaba eGoli. Batha awukho umhlaba ongangawe. Umhlaba ongako cha awukho. Ngakuvumela mawuthi umhlaba waleko Topiya uGwadule eDesert awukho umhlaba ongangawe. Wena umhlatshana isivande sokulima ispring onion ezintathu nesihlahla esisodwa sespinach. Ungangesibaya samazinyane awu3. You understand? Awukho umhlaba ongangawe. Womile Mbatha uGwadule akuzukumila lutho anytime soon kulowo mhlaba ozitshela ukuthi uyiwo. Awukho umhlaba ongako. Yithi imhlaba, the galaxies, yithi ophungalenja, the universes, 14,000 years light away from the earth. Be careful mfana, awukho umhlaba ongangawe. Yithi imhlaba. Wena uyisivande nje insinyana engathe aphinde ukhulume la manyala. Yithi imhlaba. Fuck.